Нохчийчохь бехктакхаман гӀуллакх айдина Британехь вехачу политикан, иммиграцерчу Ичкерин Ӏедалан хьалханчин Закаев Ахьмадан дуьхьал. Ши бутт хьалха даймахкахь нохчийн дуьхьалонан баьчча Бютукаев Аслан, цуьнца нисвелла масех тӀемало вийча, царех гергарчара кадам беш Закаевс дина къамел юьхьарэцна махкарчу Ӏедало. Кадыровн гонхетарехь терроризм къобалъеш ду и къамел. Оцу хьокъехь Маршо радионо ши хаттар дира Закаев Ахьмаде. Муха мах хадабо цо шена дуьхьал баьккхинчу бехкан? Тарлой Британино иза Соьлжа-ГӀале каравала? Телефонехула политика иштта жоьпаш делира. Ӏуьйранна дуьйна дӀа журналисташ цхьацца хаамийн гӀирсашкара нах зӀене бевллера, оцу хьокъехь хаттарш деш. Вайна хууш дерг цара зорбане даьккхинарг ду, иштта терроризм къобалъяран хьокъехь шаьш бехкахьийтаман гӀуллакх долийна аьлла. Амма иза цхьа а тайпана, цхьана а агӀорхьа цхьа а бух болуш хӀума дац иза. Вай хӀетахь дина долу дӀахьедар, и цара вай махкахь и тӀамехь лаьтташ болу и къонахий цара байина аьлла, байича, вай цаьрга кадам беш, церан цӀерачаьрга кадам беш, оцу гӀуллакхана мах хадош, вай дина долу дӀахьедар ду, и вай цунах дохкодойла а дац, билггал бакъдолуш уьш турпалхой бу. Исторехь церан цӀераш йисар ю, вай нохчийн къам, нохчийн нах мел беха, уьш биц а бийр бац. Цхьана а тайпана хӀинца цара царна тӀетуьттуш долу бехкаш буй, оцу бехкаша, и бехкаш царна тӀелетар болуш бац, уьш шайн даймехкан, шайн къоман сий лардан, шайн доьзалш ларбан арабевлла, оцу вай ДегӀастан чохь лаьтташ болчу тӀеман, оцу харцонна, оцу тӀемана дуьхьал бевлла лаьттина къонахий бу. Царах дош алар, уьш дӀакхелхича, уьш цара цхьа а тайпана бехк-гӀаттам боцуш дац, тӀаьхьа дуьххьара дӀа оцу Москва Ӏаш болчу шайн хозяинашна, царна томехь берг дерг, царна там бан гӀерташ, царна томехь дерг дан гӀерташ, цара дина таӀзар дара иза. Иза цхьана а агӀорхьа, цхьана а низамца, я дуьненан юкъара низамца, я оцу Россия шен долчу низамца иштта хила тарлуш хӀума дацара. Ну, амма Россия я Нохчийчохь тахана цхьа а низам дан а дац, бакъдерг аьлча, цундела цара цхьана тӀе лаамца доьзна ду, цигахь долу хӀума, цигахь долу хӀума а дуй. ТӀаккха и бакъонан бух бохург хьакхалуш дац я Нохчийчохь, я Россия хьакхалуш дац, я тахана Россино олалле кӀеллаьцна йолчу Нохчийчохь хьакхалуш дац. Цундела вай цунах цхьа дукха чӀогӀа сагатдан оьшуш хьал ду аьлла ца хета суна. Цара бина болу бехк-гӀаттам, иза цхьа а тайпана низам тӀехь лелаш долчу хӀуманна тӀехь, низам лелаш долчу меттехьа цхьа а бух болуш хӀума дац иза. Суна ца хета цуьнан тӀаьхьало хӀун хир ю, ас иза ала суна ца хаьа таханлерчу дийнахь, сан ала олийла дац, хӀунда аьлча цара хӀун доуьйтур ду, цара хӀун кхачор ду Британехь болчу Ӏедал куьйгалхошка, оцу ницкъала вай и правоохранительный структураш, и прокуратура елахь, кхин делахь, цара хьадаийтина долчу хӀумане хьаьжжина, цара хьаяийтина йолу материалаш ю, шаьш бехк-гӀаттам бина, мича тӀетевжина шаьш бина аьлла, цуьнга хьаьжжина хир ю-кх реакция, хӀокхеран реакция. Цара араяьккхина Ӏалашо чекхйолуш хӀума хир ду аьлла ца хета вайна, амма хууш верг АллахӀ ву, замано гойтур ду-кх иза, тахана Британина со бахьана долуш цара хьа ца тоттуш, тӀе ца тохуш, цхьа а бехк хӀума дитина дац, хӀинццалц кхузахь хаза таллам безачу агӀорхьа цу тӀехь таллам а бой, кхоччуш жоп делла царна, хӀинца тӀаьхьа тӀейогӀучу ханна иштта хир ду аьлла хета-кх вайна, амма замано гойтур ду-кх иза.